Club Junta, building better Africa. Muri bwanji amalawi anzanga kwina kuli konse kumene mukutimvera chigawo chino cha kumasana kumawa nthawi ndikumati 9:30 langa dzina ndine brother Salo chizukulu chenicheni cha nganga Pius all the way from Mangochi the Lil Yawo's Empire vashiyawo vangaluza lelo ndi pa 26 September 2024 choyamba timayamba ndi kunthokoza Allahu subhanahu wa ta'ala amene adalenga zonse zimene tikuziona za moyo komanso zopanda moyo komanso mfumu ya tsiku la chiweruzo choncho lelonso tiyamike Allahu kamba kuti zusa kuti pasa china chilichonse kumapuma kulankhula komanso timuyamike Allah kamba kuti taliona dzuwa choncho ambuye mulemekezeke pambuyo pomtamanda Allah mulungu wakumwamba ndiloleni kuti ndiyambe programu yanga ya kuswa koma ndisanafika pamenepo ndikufuneni zabwino kwa Allah yemweyo amene ali na malenga zabwino zonse. Moni amalawi kwina kuli konse kumene muli tikupatsani moni kuchokera pompano pa Yawo National langa dzina ndine brother Salo kuchokera ku Yawo National komanso director of research and media kuchokera ku Malawi First komanso the Lil founder kapena kuti founder wa Yawo FM 91.1 MHz kuswa bambo maximum anthu ena oti yadira amangoti Yawo Empire the Lil Yawo's Empire mukhale pompo musandisiye ndekha pamene ndikufuna ndiyambe kuswa maximum ndi nkhani zingapo zimene ndili nazo mkatikati mmenemu ine ngati brother Salo nyamata amene ndimayankhulira amalawi 20 million popanda kuyangana nkhope popanda kuyangana mtundu amaphunziro whatever china chilichonse koma ndimangoyankhulira amalawi pachikati mpakati popanda kuyima chipani china chilichonse popeza azipaniwa ine silimakhulupirira wina aliyense ineyo ndine brother Salo amene ndilibe chipani china chilichonse chipani chikapanga zabwino kuchiyamikira zikapanga zopanda makuti ine ndimangoswa basi take it or leave it odana ndine akodana ndi chilungamo choncho mukhale pompo musandisiye ndekha pamene ineyo brother Salo sindimaopa kuphedwa kumangidwa ndikamati kuphedwa more than kumangidwa ine sindimaopa china chilichonse zonse zomangidwa chanchani simaopa mpaka so kuphedwa ndiye more than kumangidwa ine sindimaopa kuphedwa ndikufuna ndikupempheni kuti mukazandigwira mukazatipeza ife ya brother Salo kaya nthanyiwa kaya ndani muzangotipha kaya wabaki mukungopha musazandimange iyayi chifukwa mwina mukusangalala muzasangalala ndi kumwati wankaka mutatipha chifukwa mukatimanga mumakhala ndi maganizo kuti muna akhoti atitulusa mwina zikhala mwakuti koma ine brother Salo mukazandipeza muzandikwirire muzandiphe mukazatipeza ife muzangotipha choncho musataya nthawi tiyambe kuswa maximum ndi nkhani zingapo zitatu 4:15 koma mukhale pompo mothamanga mwamangu ndinene kuti ndabweranso ine brother Salo ndiyambe ndi nkhani ya Pastor Shumba kunjaku mwina anthu ena akhala ndi mafunso kuti kodi Pastor Shumba anatuluka kapena zili pati. Pastor Shumba anamangidwa ndithu masiku apitawa kamba ka audio zimene timakamba zija kuti boma ili ndilonunkha achakwera matuka na boma limene lali ku opposition anthu amantukana Peter Mutharika koma samamangidwa koma lero achakwera kamba ka nkhanza kamba ka kusasamba kamba konunga kunkhwapa kamba kodzola manyi achakwera kumamanga anthu kamba ka freedom of speech lero lino zimene zikuchitika amalawi osalankhula ali mundende koma ife sitizakhala osalankhula kumangidwa kuphedwa tizakhala tikulankhula pano ngati the DC Boni Kalindo mwana woopsa kwambiri ndiye mwana woopsayo amakhala so ndaziphawo brother Salo like the young brother for DC osawopa kuswa kutemanya kugangada nyengo ya analyzation mukhale pompo Pastor Shumba tikuyankhula pano ali m'manja mwa polisi ife moti panopo Pastor Shumba alowaso ku court pa 7 October mwezi wa mawa pa mulandu woti akuti ananyoza mtsogoleri akuti ananyoza mtsogoleri wake ndani mbuzi galu wa munthu ngati amene uja ndikumati ananyoza mtsogoleri ndizochita zake achakwera si mtsogoleri achakwera ndi mbuzi ya munthu ndiponso anthu amene muna akanena ku polisi ku area 30 kapita kulingazi inuyo amalata ndi anzanu Agape Khombe ndinu agalu ndinu mbuzi za anthu ndikutero ndine brother Salo chizukulu cha Pius mothamanga kwambiri kunena kuti Pastor Shumba ali m'manja mwa polisi pamene anamangidwa so ndi nyamata wina taxi amene ndithu amamuganizira poti nyamatayo ndi wa DPP pachatu pana kumanga angomanga DPP kungoyamikira DPP kukumangati kumangiyamikira DPP kukumangati choncho tikutero kunena kuti ambuya awadalise Pastor Shumba komanso tikufuna tiyamikire
anthu amene anapita kukaona Pastor Shumba ngati Yusufu Ndenda komanso Mr. Mpinganjira andi andani Mwanamveka amene anapita kukaona anthu amene wawa. Tikunyadileni kwambiri mtima amene musausiye. Pastor Shumba anamanga ndithu mulandu wawo maloya kuthamanga moti pa 7 akulowaso mu khoti. Koma nkhani yonseyi chinachitisa ndi chani chimene chinadzitsa mapiri pachigwa amene anawamangisa anthu amenewa Pastor Shumba ndi Astaki amenewa anali ndithu amalata ndi anzawa kina Agape Khombe kamba kuti Pastor Shumba anatulusa audio ya chilungamo imene amalawi imene akuvutikira ndi Agape Khombe ndi Pastor Shumba anapita kumene kuyeda 30 ndi kukauza anthu kuti anthu amene kukapasa audio ya Pastor Shumba kuti akamvere. Zitati makamba zija kuti polisi yathunso ndiyonunga kunkhwapa asogolera amene ali akuluakulu a polisi ndi zisiru za anthu mbuzi za anthu. Lero anthu akayankhula audio akumangidwa koma nthawi imeneja apolisi analipo abwino kwambiri nthawi yapita muthalika samamanga anthu audio kutuka anapita muthalika osamanga. Choncho amalata iziziso zaonekera pamene audio amalata amene atulutsa dzulo ndi dzana akunena kuti amalata akukamba kuti Pastor Shumba amenewa ndithu anabaso katundu wa munthu wina wake ndi asapase belo. Kuipa mtima kwa amalata kumeneko gulugunyinda komanso akina Agape Khombe moyo samatelo mothamanga kwambiri. Timayankhula nkhani imene ya Pastor Shumba tithamangeso apa tigwere mu nkhani ina. Tikamayankhula kunena kuti boma la MCP ndi mapulani ambiri koma mapulani osewa satheka kamba kuti ife amalawi maso athu ali patsogolo. Ife amalawi sitizalola kuvuta osavuta, kufuna osafuna, kuvula osavula, kudya osadya, kuba osaba, kugula ma activities kapena kugula oyimba, muphe musaphe, mumange musamange, mukhale chete mulankhule musapange chilichonse chimene mungapange. No more MCP kulamulira. Mufune musafune and watch my words. Amalawi ambiri ali ndi mkwiyo kwambiri ndi mmene boma ali kuyendera koma anthu ambiri mkwiyo wawo wonse muzaona 2025. Ndiye boma poona kuti amalawi ali ndi mkwiyo ndipo sazadivotera ali ndi mapulani ambiri amene akuapanga pakati panopo. Mapulani ena ndikobera zisankho. As I speak pakati panopo boma lapeza pulani ina kumatuma anthu ena kumaoneka ngati asilamu ndi kumaveka zolemba chisilamu kumbuyoku ndi kumanama kuti ndi asilamu ndi kumafika mmadera ena. As I speak mmene ndikulankhulira pano kwa THOwe dzulo lali wisiritu kunabwera atu kumene kwa THOwe kwa mfumu akawinga kumalombe tu kumene kumalombe zone kunabwera atu kumene kwa anthu amene anavala zolemba chisilamu kumbuyoku koma atavala makaposi kwa pasa salamu alaykum kulephera kuyankha. Assalamu alaykum kulephera kuyankha koma anthu akuti ndi abungu la chisilamu amayendera zinyonyofa zimagalimoto zodula zimagalimoto zimenezi anthu ameneku anafika kwa mfumu anayamba kuyitanisa mafumu ndi kuwapasa kanga chepe ndi mashuga mafumu aja ndithu ndikutenga. After that anthu aja amayenda mmizikiti muja amafika ndikumalemba anthu mayina. Munthu kulembesa dzina samapereka kalikonse kwa anthu amangolembesa mayina ndikukuza kuti ndipasa ID yako komanso amukulu ndikumatsegulisa ma account amene akuti azapasa ndalama. Kodi inu munthu othandiza asilamu akamathandiza amangobwera ndi track anthu achiyawa nzanga tiye ndipena pakati zimvesa asilamu othandiza amangobwera ndi track komanso asilamu othandiza sangabwere ndikumakuza ndapasa ni ID. Kodi anthu amene akuvutika onse ndi ma ID ndite serious inu pena pake muzichangamuka ayawa nzanga inu anthu othandiza sangabwere komafuna ma ID. Anthu amene akuvutika mchimizimu makamaka mo special kumangocha anthu ambiri alibe ma ID. Ni boma la Malawi anthu akumangocha ambiri sana alepese ma ID. Ndiye abungu la Islamu la mtundu wanje lomafuna ma ID kuti akupasa thandizo kuti muzilembesa ndalama kumukulu pompo anthu akwasegulisa ma account kulembesa dzina lako kupereka ID namba yako ndikusegulisa account ya mkulu akutuzira ndi ndalama. Inu bwanji osangotenga ufa kutenga ndalama kutenga chakudya nyemba bizi ndikukapasa anthu kumabwera ndi track mmene amapangira asilamu eni osafuna ma ID musamare kwambiri. Ndiye boma la Malawi mosogozera ndachakwera lapanga mapulani kumatuma agulugunyinda ena amene akumalephera kulankhula ngakhale salamu alaykum ndikumanamiza kuti anthu onda asilamu ndikumafuna ma ID cholenga choti azilemba mayina. Musamare kwambiri kwatiye kumalombe kutenga uso upite kwa mafumu nonse utengawo autumize kwa chiwenyewoso pe asilamu mwayamba kalekale kugwirizidwa ntchito. Asilamu akuikaga bantu mchimizimwamu pango chita pano kwa THOwe kwa Sheka Winga kumalombeko vaishelizo kwele asilamu vane vakokulambuza kuti asilamu ndikuvekitaga chisilamu kwa alema salamu alemu kwa alema ndiko alemba gamene kusaka ma ID ana vantu okulaka kayo vakote ma ID kulinga mboko apa yakuli anagali asilamu asamalenope mothamanga kwambiri mosataya nthawi ine langa dzina ndine brother Salo chizukulu cheni changanga Pias kuswa kutemanya osati kugwesa kumenya kugwesa AI ine koma kuswa
chilungamo chizenda ngati madzi, chakwera ndi president onunkha kunkhwapa. Take it or leave it. Izi ndizoona zake. Mothamanga kwambiri tikhale komweko kumangoshi, koma tifike pa mfumu Anamavi. Pa mfumu Anamavi tili kumeneko kwa mwenye shena mavi kushena malaka. Kushena malaka kwa nanteto okutendedwa wokunyalaya kwa mwenye shena nani ni She Maleta. Kumeneku mafumu amenewa akupanga zoyipa zimene nangati mafumu inuyo amfumu anani nda Maleta simukudziwa. Ndikufuna ndikuuze ndikunena kuti committee yanu yolemba anthu as you know Malawi kuti inu Amalawi mukudziwa kuti ku parliament kuna ima MP wa ku Malombe kumayankhula kwa afusa a speaker, madam speaker kwa afusa kuti how do you show kuti Amalawi chimanga chimene chichi chikhala cha Malawi onse osati ya MCB chokha. Nkhani ichatu imene icha ndi imene yavuta kwa Anamalaka, kwa Tiye Mavi, kwa mfumu Amaleta komanso kwa mfumu Chenani. Kumene kuti amfumu anani komanso Amaleta nanga simukudziwa, muitanise komiti yanu imene ikulemba inalemba anthu bayina amuzi mwa Amaleta komanso mwa nani. Afuseni kuti muone list ine ngati Brother Salo the Little House Empire list ndilinayo. Anthu amene mwalemba anthu ana anu, mafamily anu, kungwalemba anthu 15 mpaka ana omwe opanda mabanja kulandira. Pomwe anthu pa Amaleta pananipo, pomwe pa Chenani pa She Maleta pano bantu akulaga bajinji, jama nyanga ni walemba. Jama jaga mbe kulemba vaneshe wawo mpaka vaneshe bana bantu pamuzi pana wandu 10 panango akunemba muntu yumu. Mwenye Maleta ni Chenani, kushena malaka atukwele kushena mavi, kushena malaka kumusi. Apika nai. Awila se list ya wandu walembele mena. Mwere mungani wa Chenanja njanga kuimanyira wa komiti wa akujigera ifu kwa yakala ayuti manga ya ulele chimanga chini cha ulele afuma Maleta nanga zimenezi mukapanda kulongosola zimenezi nanga jamanyanga kuilongosola yele unempera Brother Salo chisukuru changanga che PS byangu za jimila bantu akolaga kwa weki tala Malai tinyi cheni list pa yawo FM shimbira njemena nga bantu omusheni nani woso pewene ngwete timbira njemena nga bantu woso pe wa mushe Maleta ngwete bantu balembese nkauntro jamanja balembelembele paka banachi wawo banachi wangalola kwa lemba nambo ashano kwa chijawali nkulaga milango nyine jingana lemba ga lemba mundu jumu ni asamare mwishe nani utenga uja kwa mwishe nani utenga upita kwa fumu nani ndizabwa ndi list pano ndizamba kuita na anthu amene mwalemba azibale anu pa family yanu amfumu ngani muilongo so nanga simukidziwa a committee apanga mistake koma nanga timukuidziwa ngani muilongo sore mothamanga kwambiri ndikhaleso ndili kumango chikonko langa dzina ndine Brother Salo Mr. kuswa brother wakutemanya kutusula mwachi yomwe yawo mosa opa chili chonse kumangidwa kuphedwa mwanganyi yogopa itega matalasimu kuponya zina zili zonse timangola nkhula basi chilungamo chikhale chilungamo wakumvayo amve ndizafera pa chilungamo kuwira pa chilungamo kwa jimila Amalawi choncho mothamanga kwambiri malinga na kuswa maximum timakhati kuyankhula nchichewa koma timayankhula kachiyawo kakuti mwina kumeneko amve bwinobwino uthenga wapeze mothamanga kwambiri tiyankhulenso nkhani imene anthu ambiri ndikamala nkhula amaona ngati ineyo ndine munthu amene ndimadana kwambiri ndi achambo ndimadana kwambiri ndi MCP ine achambo ndi munthu mzanga ndi Malawi mzanga koma zochitika za achambozo zonunkha choncho ine sindingakhale kumango yang'ana anthu akumakanjira sizisiru anthu akumakanjira sagulu kuyinda anthu akumakanjira ndayawo abale athu nda Malawi abale athu tizakhati kwa imila kumala nkhula tsiku ndi tsiku komanso ino athu akumakanja nanga simukumva mpaka muzamva ine sindizakusiyana ndizilankhula mpaka kale ngakhale kundipha ngakhale kundimanga sindimaopa chilichonse I'm ready to die for the truth tikhati tili kumakanjira kuli zinthu zimene zimachitika nthawi zambiri ndi makamba zimene zokuti kumakanjira kuli vuto lalikulu kamba MP wakumeneku ndi gulu kuyinda onunga kunkhwapa izi ndimalankhula mosaopa mosanyengerera take it or leave it oyankha ndiyankhe onditukane bwa ndayankhula wakumvayo wamva kumakanjira kumeneku ndithu kuli programu yomwe akupanga ndi amwenye programu imeneyi ndiye mijiko imene amwenye inaonongeka kumakanjira konse amwenye ananena kuti akonza mijiko imeneyi ndiye kumakanjira kuli madera awiri kapena ma CTO awiri kumeneku ndithu kumapezeka malo ena amati kululanga kumapita uko komanso malo ena amati pamakanjira kumapita kwa site kumene naphunzira ife Brother Salo school paunga wanipo ha Brother Salo nizoona kuti yetu maona ngati chani kumene kuku contract imeneyi inachitika mbali inaija anapereka 700,000 kumene kuja anthu okwira ntchito kumene kuja amalandira ena 45,000 a day yokoza mijiko ichi ndiye project je inali magawo awiri
gawo lina lachiwiri sopano ndilochokera pa makanjira kumabwera sopano kwa saiti kumene kuli kuunga, right, kumalo omwe ndalamo mochedi pongomo. Ndiye kumene kuchako sopano kuli chimpungopungwe pamene kumene kucha project jatha ndalama zija kumene kuja siti kuzoti zayenda bwanji. Ndiye IMP amaimba phone, a constitution governor amatemba akuti kufuna ndalama zomwezi zoti apangire mijigo mbali ina ya kwa saiti mbali ya kumpiribia kwa makanjilako. Akuzifuna ndalama zifukwa chani? Akuti akufuna ndalama za walipireso anthu akululanga amene 700,000 yawo kumene kuchako imene ayika amwenye inata. 700,000 yakululanga inata pa bridge anasiye ndiponso anthu akwa saiti anthu akumbali inayi amangomvera kuti kupangidwa mijigo kusamaziwa chilichonse. Ndiye lero yafika mbali yawo IMP komanso a constitution governor amatemba akufuna atenge ndalama 700,000 ija akuti akapaseso anthu akululanga. Chifukwa chiyani? Kodi anthu akwa saiti, anthu akwa lipongo, anthu akwa amwabakiri, anthu onse akumene kuku, anthu amene onse anthu inu achambula chifukwa chani mabakira mbali yanu yoka. Ndiye ndimafuna ndikuuzeni anthu akuma akanjira kunena kuti musamare kwambiri. ADC imene iyi yakwa saiti yakuunga iyi musamare 700,000 imene inuyo nanga tisini kupanga mistake. 700,000 imene ikufuna kuti apangire mijigo ya uko inunso mupeze tinchito. Ndiye musalole kuti ndalama igawidwenso ipiteso kumbali ina. Mbali zimene zikululanga zinatha ndalama izi ndizauko amatemba mungoona mizira yayi tikufuna ndalama anthu nzatenga anthu ndizigula mafuta ndizipanga makuti cholinga ndalama yakumene kuku anthuwa asayipeze cholinga ndalama muisolole mudye sizimakhala choncho. Kuliso nkhani ina kumeneko nkhani ya CDF ndikhala ndikubwera kutokota nkhani ya CDF imene amakamba achambo pa radio ina yake pa amati chimanga kulima radio amakamba kuti ndalama timapanga makuti tikulankhula pano kuti only 5 million kuthumba la 200,000 million ndalama zatha palibe chimene apanga ku makanjira and I'm warning you ndibwera ndikhani imene iyi ndalama zapita kuti za CDF 200 yapita kuti ndalama zangosala 5 million zituko zimene apanga kuti agula tampu kuli makomiti awiri kuli komiti yakulu ndiye kuli komiti ya Chinyamata imene achambwa amayikonda munagula zinthu anthu anakuuzani kuti akufuna akonze masukulu akonze zakuti inu ndalama zatha masukulu musanakonze mabridges musanakonze koma ndalama mwatha mukuti magula munamizira kuti magula mapampu anakutumani kuti mugula mapampu ndani popeza ndalama za CDF zokozera masukulu zokozera mabridge. Ndiye ndibwe ndi imene ikuzaswa ine ngati brother Salo kuso kutema chilichonse chimene chikuchitika ku makanjira chiyonse chimene chimachitika Malawi ndimakhanda kuchiziwa. Amalawi nambala yanga ineyo ndi 071 782 9150. Nambala imeneyi mukakhala ndi mavuto mukakhala ndi zabwino muli ndi kuyankhula mukulephera kulankhula mukupanga mantha poti ndinu amantha simuzamwalira ine sindimapanga mantha poti ndizamwalira ine muzindipasa nkhanizo ndizikuuzani ndizaswa. Ine sindimaopa kuti iwe ndi nthakati iwe umatapaka chani uli ndi afuti ine ndimamuza chakwera kuti onunga kunkhwapa what about za ufiti sindimaopa yangakhala kumatumiza ng'adzi kaya muzitumiza ziphali wali mubwere nazo ife tibe nazo ntchito zimenezo mukuchedwa so kubwera nazo koma chilungamo lizakhatu kulankhula chilungamo osaopa osafoka osagonja dziko ndi lathu abale athu anafa ambirimbiri kumenyera ufulu umene tili nawo pakati panowo ife sitingaope yayi sitizafoka yayi aluta kumtunowa chochitika chichitike anthu asabavutike ife achinyamata tilipo kuopa kulankhula nkhani zambiri zimene zikuchitika zimene ife amati zilankhula choncho ndikufuna kunena kuti kodi anthu akuunga alakwa chani anthu akumauni anthu amandalala kwa chani ndalama zopangira mijigo zimene amwenye pa program ina abwera asiyeni achambo musamayimbe phone kuti mukufuna ndalama zipite kuti ndalama za uko zinathala konkuja za uko zipita uko inu amatemba mesa munalengeza kuti mwala wa MCP inu achambo mesa munalengeza kuti anthu onse akumakanjira munatenga ku MCP ndiye tiye I want to promise you achambo kuti MCP sikuwina mufune musafune endi lero ndi pa 26 muzatifunse pa wangawo MCP kungowina ife tizakhatiri pansewo tsiku lomwe kuzakhala mademo amuzi ndi muzi sitizalola ife amalawi kuti chipani chakupha kuti chipani chakuba kodi anthu akamavotera chipani amavotera chani. Do you want to tell me kuti MCP nanga timukona kuti kaivotele ala issue tikayivotele MCP kamba kuti inapha chilima ndi anthu awo kamba kuti ikubisa maripoti ala issue mukufuna kuti tikayivotele MCP tikayiyamika kuti anagula fertilizer ku bushal ala you really serious mukufuna tikayivotele MCP 2025 ilowe mboma kamba kuti ikumanga market activities ikumanga azibusa ala you really serious mukufuna kuti tikayivotele MCP tikayiyamikire kamba kuti amalaya kuja chiteze amalaya kuja za nchile
alayulire serious tikayemikire MCP kamba kuti inatiphera chiwaifa Malawi alayulire serious tikayemikire MCP kamba inatiphera mai a president abakiri muluzi akare lire serious alayulire serious tikayemikire MCP ife Malawi kamba kuti ikutibera ndalama sitizapanga zimene zoifa Malawi choncho tizikhala tikulankhula pano mosaopa komanso mosanjenjemera mmenemo ndi mmene ndinabwerera lero kuti Malawi ndikhale ndikugawana nanu zinthu zimene zikuchitika kuti kunjako MCP akutenga anthu kumavika ngati asilamu kumanamizira kumafuna ma ID nchimizimu zayambika kale kumalombe MCP akubwera ndi kumamanga ma activities kodi PM akanakhala kuti oyipa mtima kumamanga anthu amenewa achakwera amatukana PM anthu amatukana PM nthawi imene acha PM samamanga anthu lero lino achina Pastor Chumba ali kundende kamba kachina Malata lero tufuna tauza Amalawi kunena kuti PM kulowa mboma kungolowa mboma PM chinthu choyambirira kumanga chakwera chinthu choyambirira kumanga gulu kunyinda amene akubawa chinthu choyambirira kumanga vice president amene akungotenga lipiti wa anthu amene akunya chiteze ukuye kumapita kumakaenda bawo mbuzi ya vice president galu wa vice president anthu amene okhala ngati mapasa zonse ndi zisiru zokhazoka sungatenga lipiti wa anthu allowance ndalama mapetulo kumangoyenda misika usatenga chakudya bwanji ukapasa anthu akuvutika kumangoshi anthu amene akudya zikhawo anthu akuvutika kubalaka ndi zisiru za anthu agulu kunyinda pomaliza ndikhala ndikubwera ndikuswakuswa and I promise ine ngati brother Salo chimene ndanena chimakhala chomwecho nanga tinayankhulapo chabodza ndipase ndikufront ndikalankhula mawu a Salo akalankhula amakhala akuchitika ena ndi awo akulirawa ndibwera Club Junta, building better Africa.